Mathan, Roibeardan, caoraich, mucan-mara. Feasgar math. Tha sinn air an liosta. Ò, uill, 's dè th' annaibh? Suidh pras. An triùir againn? Aye. Tìgearan, traoin, uiseagan. Ah, zebras! Aye. Dithis agaibh, fear agus tè. A bheil Noah mun cuairt? Tha Noah trang leis na h-ailbhean. A-nis, èist rium. Tha fhios agam gu bheil coltas glè mhath air an latha, ach tha dìle a' bhàta a' tighinn, so tè agus fear. Fear mòr làidir son ar seòrsa a ghlèidheadh. Duilich, a Mharc. Really? Tha sinn ag ithe an-diugh còmhla airson trì bliadhna, trì bliadhna! Marc, fuirich. Chan urrainn dhomh d' fhàgail an seo, nad aonar, gun taic sam bith. Aye, mòran taing. Mòran taing. Duilich, pal.